jaoks eelkõige tähtis on, et te lastekodu lapsi aitate? Eelkõige on see tähtis meie enda klubi liikmete jaoks. Et me teame, et me saame kedagi aidata. Me oleme võimelised ja me teeme seda. Tänu on siis, kui sa näed, et laste silmad hakkavad särama või nad ütlevad sulle, et kas see on tõesti minu oma. Et tal ei ole enne olnud seda isiklikku asja ja nüüd on see tema oma ja see on kõige suurem tänu.